Perguruan tinggi kaaptiang prasida ngamedalang akéh pangusaha muda sané umandel. Perguruan tinggi patut prasida ngwedar paiketan pantara dunia pendidikan sareng kebutuhan dunia kerja, pamekasnyané ring widang kewirausahaan. Akademisi Universitas Jayapura, I Wayan Rispendi Junaidi maosang, mahasiswa patut madué kawagedan wirausaha, mangda siaga ngranjing ring dunia kerja ngripta genah pakaryan ngraga, taler sareng nincapang kahanan ekonomi bangsa. Napi malih sinalih tunggil prasyarat madados negara maju patut madué kelompok wirausaha, kirang-kirangnyané 2,5% saking wilangan penduduk. Perguruan tinggi pinaka institusi sajeroning nyiagayang sumber daya manusia sané umandel, ngamel peranan sané mabuat sajeroning nepasin pikobet inucap. Perguruan tinggi madué peran strategis sajeroning nincapang daya saing bangsa Indonesia ring tengahing persaingan global. Perguruan tinggi kaaptiang prasida ngamedalang akéh pangusaha muda sané andel. Perguruan tinggi patut ngwedar paiketan pantaraning dunia pendidikan sareng kebutuhan dunia kerja, pamekas ring widang kewirausahaan, mawinan para lulusannyane nenten wantah ngruruh pakaryan, nanging prasida ngwedar genah pakaryan anyar. Mawinan punika perguruan tinggi kasokong mangda nglimbakang sistem pembelajaran sane luwih inovatif. Sinalih tunggilnyane antuk nglaksanayang penyesuaian kurikulum kaanggen nincapang kawagedan mahasiswa ring widang penguasaan teknologi informasi kewirausahaan. Usulan saya ini adalah kepada perguruan tinggi, baik negeri maupun swasta, dia harus memiliki mata kuliah kewirausahaan di prodi-prodi yang ada di kampusnya. Dosen ataupun tenaga pendidik untuk mensosialisasikan tentang kewirausahaan ini. Begitu pentingnya wirausaha bagi percepatan ekonomi nasional Indonesia. Indik Indeks Kewirausahaan Indonesia wenten ring urutan kaping pitu, wuh Singapura, Brunei Darussalam, Malaysia, Thailand, Filipina, miwah Vietnam. Suparyana, Bali TV.